Posachedwapa tikupatsirani zomwe wayankhula Bon Kalindo lero pa 28 November 2024. Paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe limene lilotchedwa Malawi First, limene limayankhulira anthu amene alibe kuthekera kuti akayankhula mawu awo atha kupita patali. Nde iyeyi ngati mtsogoleri wa bungwe limeneli la Malawi First amabwera poyera ndikuyankhula. Iyeyu saopa, iyeyu sanyengerera, iyeyu amangoyankhula. Ndiye lero lino tatiyeni tikhale pompo timve kuti kodi wabwera ndi zotani Bon Kalindo. Anthu ambiri andiyimbira usiku wathawu kuti mwina ndi alongosolere zimene President Chakwera walankhula, chifukwa zikuoneka kuti zimene ankayembekezera Amalawi ambiri kuti azimva mu State of National Address, zimene akhala akuzidikirira kuchokera zana kuzafika dzulo, si zimene amva. Ndipo anthu ambiri ankayembekezera zinthu zabwino zabwino, ma solutions amene Amalawi akukumana nawo, ma challenges, kuti ma solutions ake ati apereke ndi Chakwera uja dzulo lija. Koma ndafuna ndikuwuzeni mopanda mantha, chifukwa ine sine mmodzi wa makawadi. Ine ndimangoyima pa chilungamo, ine ndimangolankhula chilungamocho kuwayimirira Amalawi. Tinene mosanyengerera, tinene mosabisa kunena kuti amene anamuuza Chakwera kuti alankhule dzulo, kunali bwino akanamuwuzanso kuti asalankhule, chifukwa chimene Amalawi amayembekezera si zimene zalankhula zija, chifukwa ankayembekezera ma solutions. Amalawi amayembekezera ma solution, osakhala ndi za ayi. Nkhani ya njala ndi imene anthu amayifuna kwambiri kuti amve kuti kodi njalayi boma lithesa bwanji? Koma kuyambira nthawi imene anthu anayamba kudya mango, kuyambira nthawi imene Amalawi anayamba kudya chiteze, kuyambira miyezi yapita imene Amalawi anayamba kuvutika, boma silinapangepo china chilichonse apart from promises and lies, kunama kuti ayamba kugawa chimanga. Chimanga chija sanayambe kuchigawa. Lero mmene aona kuti ayamba kuyaluka, ayamba anthu kuanena, ndi pamene akubwera tsopano ndi rhetoric, ndikumayamba kuchita blame anthu ena, ndikumayamba kumanamiza anthu ena. Lero li ndi siku lonena kuti president akayambe kumayenda, ati kumaona kuti ati kodi anthu akuvutika bwanji m'ma district. Uchisiru chani? Nthawi yonse imene anthu avutikiramu ndi ukanene kuti aye, ndifuna ndiyambe kuyenda ndiziona amene ma district ena azunzikira. Kodi president akayenda amayenda kukafika pakana m'mizi ndikuona kunena kuti kodi anthu akuvutika bwanji? What is the meaning of teamwork? I thought by now president anayenera kupeza kuti anthu akuvutika bwanji, ndipo by now anayenera kuti chimangacho chiyambe kugawidwa. What I know is that chimanga chimene chinayerekezedwa kuti chiyambe kugawidwa kwa anthu, chimanga chija akugawana ndi ma ministers, akugawana ndi anthu a MCP. Ndipo ngati kuli munthu amene amanamizidwa muzambiri, ndiye ndi President Chakwera, because sali on top of the affairs. Ine palibe chanzeru chimene ndachimvamo, ndipo kunali bwinonso ndikati ndizingogona. Komanso amene mmamwamowa, kunali bwino kungolezera osamvapo china chilichonse, because ngati ine ndamvapo china chake cha nzeru chokuti apapa ndiye kuti munthu akuchita improve Chakwerayi, ndiye ndi chizungutu pano ndi akuching'amba bwino kwambiri, chomachita kumanyambitira milomo. Chizungu ndi chimene ndamva ine, ndikusinthanso kwa Chichewa, kuti kachichewa chija chakalekale chija chinali cha chewachewa, cha Lilongwe Lilongwe, cha nkhalidwe yache la Achewa, koma wasinthako pang'ono. Amalawi ino ayamba kumva pang'ono Chichewa, koma zimene walankhula ndi zopanda nzeru. Ine ndinkayembekezera kuti president akayenda, akayenda President wabweresa ma solution. Even nkhani ya fuel, tikayembekezera kuti a President abweresa ndithu statement so comprehensive kunena kuti mavuto amene watithana nawo siku lakuti lakuti lakuti. Koma zimene ndamva ine, tikungongola ndalama kwakuti. Zimene ndamva ine, aposachedwa pa tilandira ma supplies a fuel. Chimene ndamva ine, ndakhala ndi ma partners athu tikukambirana, ndakhala ndi ma officials ochokera ku ma ministries akuti akuti, ku finance, ku local government, ndi ma ministries ena. Takhala ndi Reserve Bank kuti tikambirane kuti tizipeza bwanji ndalama. Pena pache talandira 50 million US dollars, tilandira ngongole. Ndi zimene ndamva inetu. Ndinkayembekezera kunena kuti kukhala ma solutions A, B, C, D. Tikamanena kuti dziko lino lini ndi ma mafias, dziko lino akulisogolera ndi anthu a satanic, anthu amene alibe welfare ya anthu, ndi zimene zachitika dzulo lijatu. Tikamakuwuzani kunena kuti usogoleri uwu basi wangofasa pakuba makobiri, wafasa kunyadira makobiri, chifukwa cha dzulo lijatu chimene amabwerera ndi kuzaonesa kulemera kwace, kuonesa munthutu akakhala ndi makobiri okuti ndi opanda opambana msinkhu wace, samabisika olo kalankhulidwe kwace, olo posture yake imaoneka kuti koma munthu uyu ndi akusamira makobiri. Ndi zimene ndaona ine mwa President ujayo. Sindinaonepo anything positive chimene Amalawi atolapo, chifukwa Mmalawi wakumuzi amadalira yote. Anayenera anene kuti kodi yote iyenda bwanji, chimanga chiyenda bwanji? And yekha akuchita acknowledge kunena kuti thumba la chimanga lakwana 70, lafika 70,000. Kodi munthu wakumuzi 70,000 angakayitenge kuti? Ino anthu andale, musamatenge Amalawi ngati zisilu. Anthu andale, musamatitenge ife ngati sitimaganiza. Kodi tumukamuona munthu atavala masanza does not mean munthuyo ndi osaphunzira. Kulitu anthu ophunzira amene akuvala masanza, koma chifukwa cha umphawi, osakhala chifukwa cha kufuna nawo. Mukamapangisa misonkhano yanu, mukaona anthu atavala masanza, do not make any mistake and think kunena kuti anthu amene ndi osazindikira. Mukamalipanga boza lanu limaoneka tu m'milomo mwanu. Mmene imaonekera milomo ija, ikuchita kuoneka kuti zonse zija ndi zonama. And kuyenda kumene akunena kuti a tinayenda ku Southern Region, tayendanso mu Central Region muno, tandiuzeni inu Amalawi, ndipati President Chakwera olo vice wake Michael Usi ayenda ndikukachita ndikukalankhula kapena address nkhani za njala apart from campaign? Chifukwa tu MCP chimene ikupanga ndi president wache, ayamba kale, ali ndi ere campaign. Ngakhale abungwe la MEC sanasegulire kampeniyo, ayamba iwowo kale kampeni yawo. Choncho ndimafuna ndikupempheni inu andale, do not take Malawians as fools or kapena for fools. Do not take us as zisilu. Amalawi tu, Amalawi ndi anthu ozindikira, and Amalawi si anthu ogona. Ngakhale olo munthu akumuzi pakali panopa amene mmamutenga ngati ndi bulutuyo, ndi woganiza kwambiri kuposanso anthu amene ali ndi madigiri. Kodi tikupita ku sukulu kukatengako digiri is not a platform yomapangira zinthu zopusa kapena yoonesa ngati ndiwe wozindikira. M'Malawi muno anthu ndi ozindikira, ngakhale akumuzi. And kubwera kwa Facebook, anthu ambiri amaziziwa zinthu kwambiri kuposaso kale. Malawi walero si Malawi wazana. Choncho inu andale, musamatipusise. Zulo lija linali boza lokhaloka, boza after another, boza after another. And kumene kuchako pujeni national address imeneyi amapanga chifukwa chopanga manyazi a maiko, mabungwe komanso mapresident opuma akale atazuzula mchitidwe wonyasa umene ukuchitika m'Malawi muno. Ndi pamene munaona Achakwera aja mwa manyazi, and nkhope ija imachita kuoneka kuti president uyutu akupanga manyazi, ndikumanena kuti I want to join the former presidents in condemning violence. And I want the police to investigate. Achitapo investigate chani, popeza kuma demo amene amathamangisidwa anthu ndi zinyawu ndi zikwanjeko, apolisi anali konko? Tikamanena kuti bwana, inuyo ndinu onama kwambiri, ndinu mafia, zonse zija mukuziziwa, and you know quite well kunena kuti inu munali ndi meeting ndi anthu anu, mwapangana kunena kuti mulilongwe musazakhale ma demo. Why are you coming out now to lie? Why are you lying now? Instead mukananena kuti malinga ndi zimene zachitika zija, ineyo ndamuchosa IG, chifukwa ndi zimene anthu amayembekezera. Kodi dzulo lijatu anthu amayembekezera zambiri. Amayembekezera kunena kuti kulephera kwa Inspector General of the Malawi Police. Tikunenatu ku polisi uku, bwana, mwina simukuziwa kumene anthu amati akatumizidwa ku ntchito zosiyanasiyana, mabwana ma OC akumalanda anthu ndalama, monga mmene alandira apolisi osiyanasiyana, mmene alandiridwira ndalama zawo amene anapita kukagwira ntchito za MEC. Bwana, anthu anu, chifukwa cha chiwewe, chifukwa chotengera zimene mukupanga, apolisi akuzunzika koopsa. Tapitani kuliwonde ukuku, aliyense out of the 2000 policemen, aliyense anachitidwa forced kuti apereke 40,000 kwa OC akuliwonde, ndipo ndalama zimene zaperekedwa kumeneko ndi over 8 million. Ndipo kwa amene sanapereke ndalama, ndiziwani kunena kuti ntchito zonse zimene zikubwera sakupasidwa. Tikunena kuti dzulo lija anthu amayembekezera kuti inuyo mumuchosa IG chifukwa cholephera. Komanso dzulo lija anthu ankayembekezera kuti mumuchosa minister wa security. Minister wa security anayenera achosedwe muno mmalawi. Anayenera kuti minister ameneyi achosedwe chifukwa cholephera ntchito. Koma iniyo zimaoneka kuti zimeja inali script, mwapanganapangana kale kunena kuti ano minister wa internal security ameneyi palibepo cholakwa, amayi yolamuso palibepo cholakwa, tentikapu sisi amalawi. Chifukwa masiku onse ma demo oyamba kumene kunatuluka azikwanje, anthu ake inu mukuwadziwa, ndipo anthuwo ndi a MCP. Why are you coming out to lie? Ndipo apolisi anali alipompo, and umboni ulipo wokwanira kunena kuti ena aja ndi apolisi akumavala dala zimaujeni ma mask kuti asaziwike kuti ndi apolisi. That is why inuyo mukuwalola anthu amene ajawo ndikumaponya tear gas. Ndi what type of investigation imene angapange, popeza zinthuzo ndi script yanu? Investigation imene mukufuna kuti ichitikeyo ndi yachani? Ndi manyazi, muzikhala ndi manyazi bwana. Mukamanama muzidziwa kuti anthu enanso amaganiza kwambiri, chifukwa ena ifeyo tinaphunzirapo psychology, tili ku phunzisi tinaphunzirapo psychology, and don't take us as people who doesn't think. Zonse zija ndi manyazi. So minister wa internal security komanso IG, Inspector General, anayenera kuchoka ntchito yawo. Koma izizi, izi ndi mafilimu, tikudziwa kuti ndi mafilimu. Mwapangana kale kunena kuti one whether one likes it or not, ku Central Region kusazapezeke ma demo. And apapa zochita blame other politicians, it's just, it shows kunena kuti iniyo simaganiza. Why are you accusing other political leaders, yet amene mukupanga zolakwika ndi inuyo m'Malawi munomo? So musamatayise Amalawi nthawi, ayi, musamatayise Amalawi nthawi. Zimene zijazo ndi filimu yanu imene mwakhala mukupangana kuti mukalankhule ngati mukuchita condemn violence, yet mukudziwa anyamata amene munayika dala ajawo akwansundwe ndi ena ochokera kunchesi, munayika dala kuti azionekera nkhope zija, kuti anthu akamaona aziona kuti o, anthu awadi ndi anthu Amalawi amene angokwiya, yet anthuwo ndi apolisi. So kwa ineyo, mukamandifunsa Amalawi, kumandiyimbira mafoni kumanena kuti kodi mwayiona bwanji State of National Address, zimene walankhula President zulo, ndikuwuzani kuti amene ajawo ni manyaka. Ndipo tinkayembekezera kunena kuti zimene akunena, kunena kuti anthu akudandaula za Electoral Commission, timaona ngati President amene walankhula kunena kuti aliyense ali ndi ufulu wace wovota. Tinkaona ngati, ineyo ndimaona ngati anena kuti because of that ine ndikuchita declare kunena kuti zonse zimene zapangikazi ndi null and void, tiyambireso, because kuli phase 1 imene anthu sanalembese, phase 2 imene anthu sanalembese. Imene akulembesa iyi ndi phase 3, chifukwa ndi ikuchita target madera akwanu. Ndiye pamene popo anthu akasankha bwa? Right to vote imene mmanena ija ili patipo, popeza anthu mwaphera kale ufulu wanu? System kapena process yonse ya zisankho sinayende bwino from phase 1 kuzafika phase 2. And mukamanena kuti ndi right, bwanji simunazuzule anthu anu, ma ministers, akupita kumakagula anthu, kumakagula cha nzika, kumakagula cha ku MEC chijacho? Bwanji simunazuzule? And it is you and it is on record kuti munapita ku Ntchisi. Zimene ziwanena ndi secretary general wanu, amachita kunena kuti a president akufuna muzaonese cha nzika, president akufuna muzamuonese chovotera. Nangati zili zisankho zenizeni za genuine, zimenezo simunazichite condemn bwanji? Bwanji mumangoziyang'ana zimene zijazo? Tinkayembekezera kuti zulo lija mulamula iniyo ngati president kuti pakali panopa zonse zimene za MEC, process yonse ya MEC ndi null and void. And mwapereka kale mauthenga kumadera ena ngati kuMangochi, mwayikako kumene kumasupana kuti anthu asamalembese mokwanira. Koma kwanu ukuku ku kujeni ku Central Region ndi kumene mwayikako zinthu zokwanira. And nyengo imene iyi imene imalembesa anthu phase 1 ndi phase 2 inali nyengo yosowa mafuta ku Southern Region, Eastern Region ndi madera ena wonse amene amapa anachitidwa targeted phase 1 and phase 2, kumene ku anthu sanalembese. So why are you not going back? Why are you not nullifying everything kuti anthu ayambirenso kulembesa kawiri? Chifukwa chisankho ichi si chisankho. Ndiye tiona, popeza mukunena kuti mwalamula apolisi kuti afufuze. Tikukonza mademo ena mulilongwe mwemu, tikonze mademo mulilongwe. Mabungwe nonse, tiyeni tikonze mademo. Zipani zonse, tiyeni tikonze mademo, tione ngati azikwanjaja satulukanso. Lero kujeni ku State House kwabwera anthu Maisraeli akuchitisa training anthu a polisi. Kodi apolisi angamachitire training kujeni ku State House? Munayamba mwazimva kutiko? Kodi kukanjeza kapena kuntakataka kuja kwalakwa chani? Kuzanyama kuja lero kwasintha. Zikusonyeza kuti pali zina zake zimene mukukonzekera zoopsa. That is why apolisi akuchita training ku makiyu kujako ku State House. Anthu akuyimba kuchokera mkati momo kumatiuza kunena kuti kwayambatu training ya apolisi. Kaya mukuchita training ma hitmen, kaya malinga ndi pologalamu yanu yobera zisankho. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Kunali kuyankhula kwa a Bon Kalindo lero lino pa 28 November 2024. Awo ndi maganizo a Bon Kalindo ndi mmene zinthu zawo amazionera malingana ndi mmene dziko lino likuyendera. Monga mwa nthawi zonse, iyeyo amabwera kuyankhulapo pakamachitika chinthu komanso pakakhala sipakuchitika, ndipo iyeyo akuona kuti zitha kukhala bwino zitatere. Sazengereza, amabwera poyera. Ngati kuli kofunika kudzudzula, iyeyo amachitanso chimodzimodzi, amadzudzula. Ndiye lero lino anabweranso pa 28 ndi kuyankhulanso zakukhosi kwake. Tayikani comment malingana ndi zimene wayankhula.